Sarkar husiar! Husiar! Chwng nango Roman script! Roman script! Roman script! Chwng nango Roman script! Roman script! Roman justice! We want justice! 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 Borokni chwrairok bo script no hamjak sinang, borok simano Roman script bai. Joto school ni headmaster tongnai, school ni master phwrwng tongnai, je sai tongnai Bangla ma sinai sanai rokno bini against o case rwnai. Tini tamo wngkha FIR ni kok bo saka bo. Bo khub kung bujakha. FIR rwjakmani. Ang bo kaisa wng thangna chong, ani mung FIR khlaijakha. Ang bo tini paper kha. Nga on the newspaper amni khe fake babe tikhlai tongo news. Ang ba, ani bagwi nai fake news tikhlai kha. Ang FIR khlaijakha. Bo bosi tongo. Tamono tabuk omono sanaio je master supervisor rok official notification mamani yagulo bo Bangla ma sinai hini hingka khe bini mungwi FIR khlainai. FIR khlainai. Kebo nini rights, ani rights o segi nai maya. Nwng bo maya, ang bo maya. Amo nini ani rights. Haini bagwi chini rights o chwng saimana nangnai. Joto guardian tongnai, master phwrwngnai, saimani chini rights no. Am bagwi Roman script bai je sini situng. Hambai.